Omwanjwa omurigiria we TV ya AGR ndenge ngambiole andonsi asole niko chabere chinsa chikubaletera mangana maya asenjiro gwikirano bunatikire ahiga semese ituburalia litukeliga lya lero korende ritangani tonyora mangana yo asenjira eyo bwenge amatemwa ya klasi kia gatano na gatatu yo mwaka uria nigo araliwe bene ahiga Kenya no mugwaziri wechisemi Professor George Magoha. Omuraibu ense Uhuru Kenyatta nigo akeirwe mbuyamono asogwanchira abalimu konyora echanjo y'oburwaire bwa corona. Nababwatani begisemi nigo bakeirwe ngambuyamono asoko enekinga obwiberi bwa matemwa ngokeana bole asense ya Kenya. Ayo amana yanda mange nigo ngokwaligania asenchira y'obwikirano Marietane Dennis Zadok. Omuraibu ense Uhuru Kenyatta nigo akeirwe mbuyamono ase ogwetia na gwanchira abalimu bonsi konyora echanjo y'oburwaire bwa corona. Kakukwana rituko lya lero mutenererio monne wekiombe gekubalika abalimu aiga Kenya Nancy Macharia nigatebanga omuraibu ense Uhuru Kenyatta getambukira irete ne serikali wanjira abalimu konyora echanjo y'oburwaire bwa corona nigo kiritambukiro ekia na kumwakira mbuyamono ase okwenekinga abalimu kugenderera bale koba na afya engia ekero barachi kugenderera kwena na masomo ase school ao aiga Kenya echinga kiechecho Macharia nigatebanga ekiombe kia TSC nigo kegochia ko menekinga abalimu bonsi bali batenerete amatemo ase chi center chonsi ase ense ya Kenya nko nyora bale ekio batakeiri koewa ase ngecho anene balia batemete kwenekinga obwiberi bwa matemo ngokeana bole ase chi school chonsi ase ense ya Kenya. Today, and this is good news for all teachers, His Excellency the President has allowed us to ensure that all teachers will be allowed to take the COVID-19 vaccine irrespective of their age. And so I'm appealing to all teachers, irrespective of their age, to go and take this vaccine. I know when we began, we had talked about 50 years and above. Today, the head of state graciously again allowed us now to have all teachers vaccinated going forward. And we are appealing to all teachers, therefore, to ensure that they get this jab even as we open the schools. Nigo amatemwa ya klasi kia gatano na gatatu ayo akorwa mapema omwaka uyo kolende aringe ya mwaka oita bwechirubere na ngwase 20 nigo araliwe bene aige Kenya gakoria amatemwa ayo omo waziri wechisemi aiga Kenya Professor George Magoha nigo atebanga abana nigo bakorobya geko lenganiwa no mwaka oetete olionde bwe mwaka wechirubere na ngwanse 19 abwase omwana omotangani anyora amaxi echiminye na 33 na kubwatiwa na no mwana oyo obwate amaxi chiminye na 32 abo ase babira batangani bakurwase chi school che serikali omotangani nigakurukuwa Faith Mumo no yokabire oyokurukunga wesonga na nzala oyo gatatu nigo abwate amaxi chiminye na 31 okurukwanga Samuel Wanyonyi abo ase atebanga chi school chonsi nigo chirachi kuigurwa bene buna konyora chitariki chaetiwe ne serikali na gotebanga te konyalekada chitariki chokuigurwa we chi school wochenchiwa buna konyora ewizara yechisemi ya etirie. In the 2020 KCPE examination, the overall performance improved compared to 2019. Although the mark for the highest candidate dropped from 440 to 443 in 2020, the mean average performance and quality of grades of all candidates is higher. For example, whereas 1,393 candidates scored between 1 and 99 marks in 2019, that number went down to only 307 candidates for the 2020 KCPE examination. This was an indicator that most candidates scored better grades than the previous year. In particular, I'm impressed that public schools
have shown in the 2020 KCPE examination by scooping 10 out of 15 slots of the overall best 15 candidates. Additionally, the top 15 places, the female candidates have taken 8, including the first 3 overall slots. I will read a few of them because this will be given to the press. The first candidate, who is now the best candidate in the country for this year, is female Mumo Faith Kawi from Karimwailu. It's a public school and her score is 433. Ababwatani bechisemi aiga Kenya niko bakirwe ngambye na soko bwatirana na kwene kinga obibiri wa matemo kena bale ase school aiga Kenya akagukwana ekero amatemo alinge kuraliwanye class ya 5 na 3 omotreneri omone wekiombe kia neki gusegeterera matemo aiga Kenya masi karugo ni gatebanga obibiri wa matemo ni obwakanire egekolenganirwa ne miaka yaitire kurwabo magaga abo asabana baikalansete matemo ya class ya 5 na 3 barenge milioni yamo emia yamo na 50 ne bere na kianda 1000 emia yamo na 32 abo baikalansete ase amatemo ya class ya 5 na 3 umwaka uheta ase chi center chonsi chialenge chiribu 23 chiminye na 50 onomo nonyarabo nigo akeire wizara yegisemi ngambye mono asoko ene kinga balia barenge abateneneri bokulenda amatemo asisiko ngo tumeka osenko irubarenge asebakurwa akira emambi bagutumeka chigari chi school na batebanga gochi motwe nigo ebikoro byobwibiri bwa matemo biragendera gokeana na kole tubwasi uko ase ense ya Kenya anene ase amatemo. And center managers manifested deep commitment. I wish to thank all the agencies who assisted Kenya National Examination Council in various ways. I thank the agencies who provided NEC with vehicles and personnel to boost our monitoring efforts. I thank the Minister of Education for coordination of travel for KCPE examiners back to their homes using school buses from various centers. In the 2020 KCPE, a total of 1,179,192 candidates sat the examinations in 28,460 examination centers countrywide. They were examined in 7 subjects, tested in 9 papers. The KCPE examination papers were administered in 3 days, from Monday 22nd to Wednesday 24th March 2021, during which NEC engaged services of approximately 199,639 contracted professionals. NEC has partnered with various agencies to ensure the administration of 2020 KCPE was done in strict adherence to the regulations. Wikira kabo mwancho muri TV ya AGR nongo yebutura mangana baya asenjiri wikira ndunateka aiga semese YouTube rali tukerigali lero wika chinga kichindo yolenge makakaye chikamera ko hene kinga mangana yangu kuchira asenjira yabene niga kurukunga ajese Nainje na koletera mangana baya asenjiri wikira no nigo kurukwa Dennis Zadok inse yoboteneneli wa Jeremiah Orina Ontiri nabaga neiri obotekeli bya amonubuli bya Imeye TV ya AGR.